Volvo on automark, mis on jäänud premium-markide seas tahaplaanile, aga pereemade seas on see auto jällegi väga populaarne ja seda sellepärast, et Volvo teine nimi on turvalisus. Ausalt öeldes oli juba eelmise põlvkonna XC eelmisest sajandist ja nüüd oli ka tegelikult aeg see välja vahetada. Ja selle auto kohta ei oska ma muud öelda, kui kaua tehtud kaunikene, sellepärast, et kui see nüüd valmis saadi, tabas Volvo väga täpselt naela pead. XC90 on Volvo jaoks väga oluline toode ja seda sellepärast, et kogu see veermik on saanud sellise moodul platformi ja tulevikus on uued Volvod kõik täpselt selle sama platformi peal. Lisaks sellele on selle esivedrustuse puhul kasutusele võetud double wishbone lahendus, mis siis annab jällegi väga hea juhitavuse ja sellise hea kontrolli auto üle. Samas on see auto 142 mm pikemaks läinud ja tänu sellele on seda seitsmekohalist versiooni võimalik saada niimoodi, et need tagumised istmed on ikkagi täismõõdus. Ja kui clearanceist rääkida, siis seda on täitsa mitut erinevat mõõtu tänu sellele, et seda on saada nii tavalise vedruga kui ka õhkvedrustusega. Aga nendest numbritest ma vast praegu ei räägigi ja seda saate ikkagi kodulehelt vaadata, et mis need numbrid täpsemalt on. Kõige rohkem on XC90 puhul pahameelt avaldatud just mootorite osas, sellepärast, et siin ei ole ei V8, ei rida 5, vaid kõik mootorid on 2-liitrised, rida 4 ja risti asetusega ka veel. Aga siin on piisavalt palju turbo peale üles ehitatud need asjad, et jõudu on küll ja küll. Bensiinimootor, mis kannab nimetust T6, omab 235 kW ja 400 Nm. Ja see auto suudetakse 6,5 sekundiga 0-100 kiirendada. Diiselmootori puhul on täpselt samamoodi 2-liitrine rida 4 ja sellel on 165 kW ja 470 Nm. Ja 0-100 7,8 sekundit. Nii et ausalt öeldes, vahet ei ole, et see siin on rida 4 ja 2-liitrine. Seda 2-tonnist autot suudetakse väga edukalt edasi liigutada. Ja ausalt öeldes isegi kütusekulu on täiesti mõistlik. Ja käigukasti poole pealt on lihtne. 8-käiguline klassikaline automaat ja 4-ratta vedu. Volvo on selle auto puhul väga palju detailidesse laskunud. Ja näiteks see ilus võti omab täpselt seda sama nahka, mis auto sisemuski. Aga selle võtmega on veel üks asi, kui teil on see käes või taskus ja olete selle auto tagaluugi juures, siis ei ole teil vaja rohkem muud mitte midagi teha, kui jalaga lihtsalt siit stange alt tõmmata ja pagasiluuk avaneb ise enesest. Ka selle pagasiruumi puhul on kõik asjad väga hästi läbimõeldud. Pagasikate jookseb ilusti eest ära, siin on ilusti konksud, kuhu külge panna oma poekotid. Ja kõige hämmastavam on selle puhul see, et isegi siin, kui siin on 7 istme kohta, on suudetud õhukene tagavararatas siia pagasiruumi niimoodi ära peita, et siin katte all on veel ruumi. Ja isegi siis, kui te tahate näiteks haagistedada, nupp siin ilusti olemas, konks sõidab välja ja saate ka ilusti pagasiruumi kõrgust muuta, et siis oleks hea siit asju välja tõsta või tagasi panna. Ka seda viimast istmerivi on väga lihtne lahti pakkida. Lihtsalt sirutate siia. Tõmbate püsti, teine ka samamoodi, täismahus istmed, siin on ruumi küll, aga isegi ruloo mahub ilusti siia sisse ära ja minu arvates väga hästi välja meeldud lahendus. Minu mõõdus inimesel on natukene keeruline sinna taha ronida, aga saab ka hakkama. Haaratud tuleb siit, iste jookseb eest ära. No, niimoodi tuleb siia sisse pukeda. Õpsti! Ja ma mahun siia ilusti ära, jalaruumi on. Pea on natukene vastu lage, aga sellest pole tegelikult väga hullu. Iste on piisavalt suur, ruumi on laiupidi ka. Siin on ilusti mul väikene sahtel. Siin on tasku, topsihoidja, vendijavad, mis sa veel tahad. Väga mõnus on siin olla. Ka siin on väga mugav. Materjalid on esmaklassilised, nagu ehtne metall, käsitööna valmistatud puit, nahk ja ausalt öeldes väga mugavad istmed. Siin on veel 230 voldi pistik ja 12 voldi pistik. Lisaks saab neid seljatugesid siit ilusti reguleerida. Saate rohkem lamada, kui tahate. Saate siit istet edasi tagasi reguleerida. Jalaruumi küll, aga keskel väikene kardaani tunnel on. Aga sellegi poolest on siin piisavalt palju ruumi. Käetoes ilusti topsihoidjad. Ja mis on eriti hea lahendus, kui te juhuslikult satute kellegi last vedama, siis sellest istmest saate teha turvatooli, 15-36 kg kannatab see iste ja väga hea lahendus jälle.
Lisaks on tagaistujatel väga edev kliimapaneel, mis on toodud siia käetoesisse. See on puutetundlik, siit saate temperatuuri valida, ventilaatori kiirust ja ka istmesoendust. Ka eesistuja saab nautida väga elegantset ja ilusat interjööri. Minu arvates see on üks ilusamaid interjööre tänasel päeval, mis autodel pakutakse. Lisaks on need istmed väga laiadaselt reguleeritavad ja see pole ka mingi ime, kui ma ütlen, et Volvo istmed on ühed mugavamad, mis üldse saada on. Siin on siis jäetud settinguteks selline nupp. Kui te lükkate selle kõige alumisse asendisse, siis saate istme padjapikkust ilusti reguleerida. Natukene ülesse poole nimetugi ja natukene veel edasi, siis saate külgpolstrite laiust reguleerida. Ja minu puhvis keha mahub siia sisse väga ilusti ja väga mugavalt. Lisaks mulle meeldib ka see, et absoluutselt kõik materjalid on võimalikult palju nahaga ära kaetud, ehtsad puitu, metalli. Küll natukene sellist pehmemat materjali, aga vähemalt pole plastmass. Ja et ikkagi niukest rootsiliku tunnetust veel siia lisada, siis see mootori käivitusnupp ja käigukangi nupu peale on pandud siis ehtne kristall, mis on Rootsi tootjalt. Ja lisaks siia kõrvalisto ja seljatoe külge on ka veel väikene Rootsi lipukene pandud. Ka laekaid on siin piisavalt palju. Siin on kolm topsihoidjat. Siin ees on veel väikene laekas. Käetugi, kus sees on siis meediapistikud ja piisavalt palju ruumi, et saate oma rahakotti siia sisse pista. Kindel aegas avaneb siit ja ruumi on seal täpselt nii palju, et mahub käsiraamatele ja ikkagi enam ei olnud kinnastele. Uksesahtlid on ka piisavalt suured, et sinna sisse pudeleid mahutada. Ja lisaks on siin armatuuri sees ka veel üks väikene polsteretud tasku, kuhu saate näiteks kasvi oma rahakotti panna. Kõik selle auto juhtimine käib läbi selle tahvelarvuti ja see töötab täpselt samamoodi nagu mõni Android tahvel. Aga mis meest ma tahaks rohkem rääkida on turvalisus. Vaadake, see kõik osa siin on puhtalt turvalisuse poole pealt. Eks siis siia saate kõik turvalisusabilised kas sisse või välja lülitada. Ja näiteks kas või tagaistme peatoed siit alla lasta. Kui seadistustest veel rääkida, siis siia autosse on pandud täiesti vapustav Powers & Wilkinsi helisüsteem. Ja siin saate valida Göteborgi kontsertisaali sellise kajaefekti. Ja ausalt öeldes, see helisüsteem teeb väga, väga head heli. Ja ma pole pikka aega näinud sellist autot, kus saaks nii laialdaselt ilusti reguleerida kõik tämbrid täpselt nii paika, nagu te tahate. Ja Ma olen täitsa vaimustatud sellest helisüsteemist, sellepärast, et see on esimene tehase audiolahendus, kus siis kasutatakse inverter kastis subwoofrit ja see täidab selle salongi väga-väga mõnuse niisuguse madala bassiga. Olgu peale, ma olen nõus, et tegelikult selline tahvelarvuti nõuab natukene rohkem tähelepanu, et siit asju seadistada. Aga kui nüüd võtta need kõik seadistused, mis siin on ja panna see nupudeks, siis isegi kitil jääb armatuuri pinnast väheks, et need nuppe siia ära laotada. Ja kitist rääkides, see auto suudab ka kuni 50 km tunnis teise auto sappa ennast võtta ja ise juhtida. XC90 on väga mugav sõita, kui muidugi sellel autol on õhkvedrustus. See auto on väga pehme. Ja ausalt öeldes, ma olen paar korda jäänud mõtlema, et kas tõesti Eestis on teed korda tehtud, kui ma selle autoga sõidan, sellepärast, et väga vähe on igasuguseid selliseid teekonarlusi tunda. Muide, seda õhkvedrustust saab päris palju reguleerida ka ja siis tulevad ka erinevad sõidurežiimid. Kõik on ilusti eestikeelne. Ekorežiim tähendab seda, et auto on ökonoomsem ja siis selline tahomeeter muutub hoopis elektriautolikuks, et mingeid pöördinumbreid ei ole, aga lihtsalt on selline roheline ja natukene teissugune ala ja siis see määrab seda, et millises vahemikus te peaksid sõitma, et see auto võimalikult ökonoomselt sõidaks ja ökonoomsusest rääkides tehas ütleb 7,5 liitrit sajale, mina sõitsin 9 liitrit sajale. Ise arvutage, kas see on nagu väga palju halvem, kui tehas ütleb või mitte, aga minu arvates on see täitsa normaalne arvestades seda, et sellel autol on 235 kW, et sellise jõu juures on ju täiesti viisakas kütusekulu. Mis mulle veel meeldib selle auto puhul on see, et see auto loeb liiklusmärke ja iga kord, kui ta leiab kiiruse piiranga ülesse, siis ta tekitab siia sellise punase kriipsu
ja täpselt selle koha peale, et kui kiiresti siis te peaksite sõitma. Loomulikult kuvatakse või projekteeritakse ka kogu kiirus ja oluline näit tuuleklaasi peale, et see oleks mul kogu aeg silmi ees ja et ma teaksin, kui kiiresti ma peaksin sõitma või kui ma navigeerin, et kuhu ma peaksin pöörama järgmiseks ja palju on siis sihtpunktini jäänud. Kui ma nüüd selle auto dünaamikasendisse keeran, siis lastakse pattedest õhk välja, auto muutub madalaks ja jäigemaks. Ei, see ei muutu sportautolikuks nagu muutub seda Cayenne, vaid pigem on ta lihtsalt natukene konkreetsem ja jäigem. Aga endiselt õhkvedrustus kurvides näeb väga palju vaeva just selle üle, et auto kaldumist siis ära hoida ja sisuliselt seda ei tunnegi. Kiirenduspool. Väga hea on sellel autol see. 6,5 sekundit 0-100. Jah, rida 4 teeb natukene lärmi, kui nüüd kiirendada, aga see ei ole nagu selline häiriv ja samas on ka ausalt öeldes see heli selline, et vahepeal tekib tunne, et tegemist ei olegi rida 4, vaid äkki rida 5 hoopis. Ja ma pole küll ätta jäänud selle autoga kuskil. Kiirendab väga ilusti. Müratase. Minu arvates on see Volvo ikka väga vaikne auto. Aga samas on ka selle klassi autot kõik vaiksed. Ja kui ma nüüd peaksin midagi selle auto kohta halvasti ütlema, siis võibolla see, et selle ekraani peale jäävad väga hästi sõrmejäljed. Ja teine asi on hind. 56,300 on baashind. Ja selline proovisõidumudel maksab 96,000 eurot. Ja ausalt öeldes, kui auto puhul on hind see, mida tuua nagu miinuspooleks, on tegemist paganama hea autoga.